Dari 16 thon geutanyoe jibré, hana lé tatusoe soe rakan droe, hana lé tatusoe soe bansa droe. Insya Allah bak seupôt uroe nyang berbahagia raya nyoe, deungon takluk kudrah dan iradah Allah, tanyoe na nyang dari timu, na nyang dari barat, na dari selatan, na nyang dari utara. Ka meusaboh keumbali miyueb bak kayée raya nyoe. Tujuan geutanyoe na kheueh taneuk puwoe keumbali nyang ka gadôh. Bansa lôn, syedara lôn banmandum, uroe nyoe sadar hana sadar geutanyoe, geutanyoe hana lé maruah di bansa droe. Taakui atawa han taakui, geutanyoe hana lé yum. Ka meurasa malée tameungaku droe teuh GAM. Pakon? Disebabkan oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Seubeutôi jih, bak seupôt uroe nyang berbahagia nyoe lôn hana jeuet teubiet dari rhoi mata lôn. 16 thon ka tathon peunderitaan lé geutanyoe. 16 thon geutanyoe ka tarhoi mata. 16 thon geutanyoe ka tathon peunderitaan baten. Tapi bak uroe seupôt nyang berbahagia nyoe, geutanyoe ka meurumpok keumbali. Tujuan lôn don dikeue ureuëng droe syedara lôn. Lôn seumeunjak lôn turi peujuangan, lôn hana treb jeuet keu militer GAM. Lôn nyang dong dikeue droeneuh uroe nyoe hana treb jeuet keu militer GAM, hana treb jeuet keu TNA, hana lôn tuoh kiban aturan di dalam TNA karena pakon. Bak watée nyan geupeugah salah sidroe peumimpin ulôn tuan di Jepun, geubeuet jih inong Samudra Pasé, nyang ka almarhum, nyang ikheun-kheun Batée Kuréng, soe na turi mantong, soe na teuingat. Uroe nyoe leubeh peunteng keu peunerangan. Ék aneuk kab nyoe, ajak bansa, pitoh ideologi bansa droe jih. Maka lôn uroe nyoe, lôn peugah haba na latar belakang lôn sebagai Biro Penerangan nyang uroe nyoe 16 thon tanyoe hana lé ituri jih. Toh cara droe, toh aduen droe, toh bansa droe, uroe nyoe hana lé ituri. Maka nibak seupôt uroe nyang berbahagia, terus seumangat syedara lôn. Tanyoe peuék saleuem tanyoe nyang that lambông. Keu roh arwah syuhada geutanyoe, seumeunjak 1873 geupeujeuwang nanggroe Aceh nyoe, geutanyoe nyang bèk kayah kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan meunan cit keupada seuluruh syuhada-syuhada tanyoe, mulai Teungku Chik Muhammad Saman, neuingat seujarah Teungku Chik Muhammad Saman di Teudo soe nyang tuba. Ajudan gobnyan nyang tuba gara-gara ka hanya jiimeng-imeng satu pangkat dari Belanda, yaitu Mukim. Ituba Panglima Besar tanyoe Teungku Chik Muhammad Saman di Tiro nyang bergelar Wali Kutub Wahdatur Rabbani, nyan kon jilet-jilet panglima tanyoe. Iteuba di Banda Aceh nyang jikheun-kheun uroe nyoe Mukim Lam Teuba. Di sinan ureuëng chik tanyoe jiteuba. Ingat seujarah lom keumbali. Teungku Chik Ma'at Muda, umu 16 thon hana geukeubah generasi. Soe nyang jeuet keu cuak watée nyan? Panglima droe geuseundiri nyang beunama Pang Him. Nyoe ingat syedara lôn. Meunan cit ureuëng chik, ureuëng chik lôn tuan. Bru seumangat sigoe teuk pada ureuëng chik geutanyoe, Teungku Chik Muhammad, Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro, seulaku ureuëng chik tanyoe nyang peugleuet mata bansa di Purung Dah 76. Dan kepada seluruh pengikut-pengikutnya nyang ka tuwoe kepada Allah. Meunyoe andai kata GAM dibubar, berarti perdamaian di Aceh tentang butir-butir MoU ka selesai. Uroe nyoe GAM hanjeuet bubar. Karena pakon? Persoalan damai di Aceh, poin-poin nyang ka geucetuskan di dalam MoU Helsinki, Lôn keuneuk tanyong bak syedara-syedara lôn, poin toh nyang ka na beujalan di Aceh. Meusaboh hana. Hana meusaboh. Nyoe kheueh hajat aduen geutanyoe Bank Sumatera, meusaboh tanyoe keumbali. Nyan peusoalan taduek bak seupôt, seupôt nyoe. Terlepas daripada persoalan politik. Nyoe lagée rakan tanyoe peugah, lôn beuklam, seandai kata malam nyoe, uroe nyoe, uroe seupôt nyoe taduek, meunyoe berdasarkan politik, han lôn tem jak, leubeh-leubeh lom lôn dong dikeue rakan-rakan lôn nyoe. Nyoe kon persoalan politik, tapi persoalan jati diri bansa Aceh. Persoalan jati diri bansa Aceh nyang lhée boh huruf. Awai dua boh huruf. Aceh Merdeka. Peutamah saboh huruf tu. Jeuet keu GAM. GAM. Nyoe uroe nyoe berbicara atas nama GAM, tidak atas nama partai. Walau kadang-kadang deuh jikalon wajah lôn salah sidroe jurkam komando pusat bak watée nyan. Nyoe seupôt uroe nyang berbahagia berdasarkan perkataan Bank Sumatera atas nama terlibat GAM meunyoe ka hadir keunoe tu, teubiet. Tanyoe hana meuikat dengan partai. Tanyoe uroe nyoe bersih murni Gerakan Aceh Merdeka. Tujuan geutanyoe na kheueh tairéng bansa geutanyoe nyang ka hana lé marwah. Nyan beurokon watée geutanyoe di dalam uteuen, aneuëk dara geutanyoe, kak geutanyoe hantom takalon luweue legging di trok, hantom takalon ôk teuhah. Tapi watée masa tanyoe dalam uteuen, jilbab iduek bak aneuëk geutanyoe, jilbab iduek bak ulée kak-kak geutanyoe, jilbab iduek bak mak-mak geutanyoe. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka dalam gampông. Uroe nyoe geutanyoe ka geurek integrasi dalam masyarakat. Ternyata, naudzubillah min dzalik, narkoba, termasuk sabu-sabu, judi online, chip domino. Rakan-rakan lôn nyang ka hadir bak seupôt nyang berbahagia nyoe, na teupike lé droen lam até neuh. Beutôi kah butir-butir MoU nyan? Na teupike? Meunyoe na teupike bahwa peue beutôi nyan butir-butir MoU nyang kamoe tuléh dalam buku MoU, kenapa 16 tahun satu pun enggak jalan? Pakon nyoe nyang peureulée tapeugah? Pakon? Pat tersandar. Nyoe harôh tapike bersama. Antara laén, syedara lôn ingin keunoe. Nyoe gara-gara bendera nyoe meugeuba darah dia, di Aceh. Andai kata tajak kueh uruek syuhada-syuhada tanyoe tapageue pulo Sumatera nyoe, leubeh tuleueng bansa tanyoe bak tapeuteun. Tapi uroe nyoe bendera tanyoe hana. Maka lôn jih jameun uroe jih, meunyoe hana ikheun bendera nyoe dikeue lôn bendera. Tapi uroe nyoe keumbali kisah bak tanggai 26 buleuen Maret thon 2020, kadang keumbali takeunang bak uroe nyoe pun, hai syedara-syedara lôn, Beulanda nyata prang bansa. Tanggai 26 buleuen Maret di nyata dikirim surat kepada raja geutanyoe tanggai 23 buleuen Maret. 23, 24, 25, bak uroe 26, Raja Sultan geutanyoe nyang ka tuwoe nan teuma nyan mungken ka trép that, geubalah surat peunyata han geutundok keu Beulanda. Wajéb tanyoe bansa Aceh tamuprang ngon bansa Beulanda. Nyoe keuh bak uroe. Maka uroe nyoe syedara lôn meutuah banmandum, tapuwoe keumbali harkat maruah bansa Aceh nyang ka geurintis lé ureuëng chik tanyoe, geupeulahé geutanyoe nyang beunama Gerakan Aceh Merdeka. Gohlom seuleusoe. Butir-butir MoU gohlom seuleusoe. Antara laén, meutuléh lam buku MoU, meunyoe salah neutegur untuk beuh, Aceh berhak memiliki simbol wilayah, lambang dan himne. Pat pertanyaan. Aku tak. Ya. Dengan Aceh berhak menguasai 70% hase laôt dan bu, ata nyan pat ureueng. Ha? Hana. Aceh berhak menerapkan tingkat suku bunga berbeda dengan suku bunga Bank Sentral Republik Indonesia. Na ka. Nyang na meurubah dari BPD keu B, tapi administrasi mantong BPD berarti hak. Hak politik bak geutanyoe. Nah, nyoe kheueh nyang cukup tasayangkan ureueng tuan, adu-adu lôn. Meunyoe geutanyoe hana tameusaboh, terlepas daripada partai politik, nyoe dua uroe teuk mungkin lôn peugah. Nan GAM hanya tinggal kenangan. Nan GAM hanya tinggal kenangan. Perjuangan Aceh bila teukeudi jibeudôh aneuk-aneuk tanyoe singoh suah jirintis kembali dari rela ureueng droen. Hana. Rela? Hana. Hana rela. Lôn pribadi hana rela. Uroe nyoe lôn siap. Uroe nyoe lôn siap jihina, jicaci, jimaki lé rakan-rakan lôn, tapi demi harkat marwah perjuangan bansa Aceh, walau ngon babah putéh lôn langkah keunoe, tetap geutanyoe berjuang. Pakon tanyoe taberjuang? Nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh geupeudong lé indatu teuh kon nanggroe gob geurampas. Hana geuuse bansa asli teuaduk bak tanyoe hana, tapi lé indatu tanyoe nanggroe nyoe geubuka berdasarkan beuteun rimba Putala, hana geucok hak gob geupiôh. Maka geukheun disinoe Aceh tanoh pusaka. Lôn pithèe bak droe pat pusaka tanoh Aceh nyoe. Sultan Raja Muda Iskandar nyang geula Zulkarnaini na peurumoh geudua boh. Bak peurumoh nyang peurtama geuboh lahé aneuk agam geuboh nan Mustafa Kamal. Bak peurumoh nyang keudua watèe geumeukawen hana geuteupeue lé peurumoh nyang peurtama. Lahé aneuk pun agam geuboh nan Mustafa Kamal Sani. Nanggroe peurumoh Aceh Sumatra gohlom na mantong laôt Putala. Geukheun lé ma, "Hai nyak, yah ka meuninggai. Ijak bak kubu yah tanyong peue pusaka geukeubah lé kah abang gata nanggroe." Karena Sultan Zulkarnaini ka wafeuet, gantolah putra mahkota abang geuhnyan nyang peurtama, Mustafa Kamal. Sedangkan Mustafa Kamal Sani hana sapeue, sapeue na. Singkat lôn peureulèe peugah, geubeudôh Mustafa Kamal Sani geujak bak kubu yah. Di sinan deungon idin Allah, sang aneuk berbicara deungon sang yah di dalam kubu. Geukheun lé Sultan Zulkarnaini, "Hai nyak, kawoe u rumoh kabuka kubah, kacok sikrek tungkat ngon siôn keureubeuen." Nyan geupuwoe keu mak. Geukheun lé mak, "Hai nyak, meunyoe nyoe tungkat keureubeuen ho taneuba aneuk?" Jak pulang bak ayah. Geubalek aneuk Mustafa Kamal Sani geubeututoe lom ngon yah. "Meunyoe meunan hai nyak, jak u teungoh laôt, glong tungkat peuduek siôn sur." Inan singkat lôn cerita, geupeutimah nanggroe nyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam bumoe Aceh peue nyang taneuk peureulèe na, na meuh, ya, segala macam nyang hana bak nanggroe gob na. Contoh, hana dalam sejarah donya mengatakan minyeuk dalam pruet bumoe icok lé rakyat, lé bansa hanya dipeurlak nyang beureugon watèe phon-phon tamulai jipeuék boh lé ureueng daerah-daerah laén. Tapi ternyata uroe nyoe nyang na cit buka sejarah ban sigom donya nyang cit icok minyeuk lé rakyat biasa hanya di wilayah Peureulak. Oh, keuh nyan 73. Kadang nyoe nyan 73. Kurek keudroe. Idrop cit. Hana bagi keu jih jawab.